Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos da Jomar, Ramon ken Adela. Ket ni Jomar tinakagunod iti kangatuan a pamadayaw. Isuan naragsak dagiti dadakkel ken gagayem na. Kinasarita ti prinsipal ni Jomar, no kayat na asumrek iti seminary. Ket dita, mariribukan ni Jomar. Iti sabali a bangir, nagkita da Ramon ken Jonah, iti maysa a beer house. Ket kimapang ni Ramon kadagiti bandido, tamasadot daytoy nga agadal. Kabayatan na, naibagamat ni Jomar kadagiti dadakkel na, ti insingasing ti prinsipal ken kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Magagaranak amangam mo, noan niya ti kayat mo nga ibaga, anak ko. Sapay la ko maa. Pandi kay maklaat iti ibagak na nang tatang. Apay ko maamaklaat kami. Saan mat siguro adakas day ta nga ibagam? Kayat yu kadi nga dagpadi nga anak yo, tatang? Nanang? Pade. Apay anadamag mo day ta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apade? Pinampanunot ko day ta, kabayatan ti bakasyon ko. Kayat yu kadi tatang? Apay, adda kami ti damagam. Adda kan kaday ta. Ni Apo Diyos ti pagsirbiyam. Isuasan adda kami ti mangedeng. Damdamagan kayo. Noon niya mati kapanunutan nyo, tatang. Nanang. Anak ko, ti panagserbi iti Diyos, adda iti masaknanday ta. Ket no kasta ti kayat mo apagbalinan iti masakbayan, adda ken kaday ka. Ngam no sumragak iti seminary, mabayag adite agkikita. Hello, Jomar. Nakaawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon akon. Sumragak iti seminary. Ammo ka din ni Ramon dayta? Saan pa eh? Sana makontak ti cellphone na. Pakibagam tulatan, o kita kayo. Sige. Ang nabayag basitan ajak nakit na. Bayam, tanong kita kami. Idanon ko dayta. Naka-enroll kan? Wan, sayang. Tasaan tayo nga agkikita kada Ramon. Jack mo't ammo, no naka-enroll no saan pa'y. Kaslaawan isem na nga agadal. Ay, masyanak ang kuwana. Kasano, no awanton ni Lola na. Dayta nga rudgat. Sana bali, no makitak, ibagak to ti imbagam kanyak. Abay, analiday ka. Di mo ka di kayat dito'y kabambantayan. Saan man? Malagip ko lang tigayem ko. Jakman amo no apay akailiw ko. Ngam jakmat amo, no kasano ka makita. Jakpay amo ti ayan na ita. Nasingpot ka di day agay mo. Una, jak siguro nakapasa iti high school. No saan aga po iti tulong na. Naglaing iti pagadalan. Iso ti pagkupkupyak no adda quiz me. Nasken adada ulak ti panagkayam da. Masapul nga awan ti gayam na iti patan. Oh, apay na paulimag ka. Kwa, pampanunuto lang amin. Awan ka di ti kasukat ti panagkupyam. Ha? Kuha? No recess, ilibre iti merienda na. Ikak pa iti papel na, kanda dumapay akasapulan na iti pagadalan. Saan apod no agayam ti kasta? Ti pod no agayam, ket awan ti kasukat ti maipay na. Saan namat kit di akinid daw? Siyak ti nagdisnudo anang ted. John, suruan man kit di apumaltog ti kabarbarwa katwa tayo. Adda umadani nga operasyon tayo. Sa dino, boss, makaliksab tayo kadimot lang. Siyempre,
Nulakat tagbaligi tayo. Isu asuruam dagiti kabarbaro akakadwa tayo, Apo Maltog. Areglado, boss. Hindi kay madanagan. Idi naginsayo da ang pumaltong. Nalaing damot. Nalakada makasursuro. Ket, tiagnagan iti Ramon. Nalaing kadimat lang Apo Maltog. Nalaing, boss. Ngam tilamadlaw ko kankwana. Maikulkulang no daduma. Adda ka no kailiw na agayom iti patad. Adula amin day tagayem kayem. Ibaga malipatan na day jay agayem na ijepatad. Day tamad tibagbagak, boss. Ang hindi kay madanagan. Ikagumaak aguraan na day ibagbaga na agayom na. Masapul ada tayo lang, ti pamaysana. Nana, umayak man. Adda ko maumay ko idanon kan ni Ramon. Nabayag basitan api manaw ni Ramon, basang. Tsak ambuti na panan na. Imbaga na nga umay naksarongkaran, ngam di mo't imimay. Anya? Ne, napnapanan na nga rudan, Nana. Talaga ka di asaanan ang nagadal? Namin ano nga imbagak akaduak amapan again roll. Ngam masadot nga agadal. Ibaga na narigat ka no. Kasta ka di? Kaano nga ta sarungkaran na kayo? Dahita ti jak am mo basang. Da ka di ibagamkan kwa na. Kwa Nana, kayat ko lang nga idanon ti imbilin ni Jomar agayami. Natuloy ngamin asimrek iti seminary. Ay na, naggasat day jayon nga ubing. Mayat ti bukasyon anapili na. Ngam ti apukok. Jak amuno sa dino ti ayan na ita. Hello, anak. Nabayag adi ka na kaawag kumusta kan? Nasayatak dito nanang. Da kayo nga kumusta kayo ka ni tatang? Adda ni tatang mo ditoy. Ay na, mailiw kami kan, anak ko. Kailiw kayo mutan. Aganos tayo pa lang nanang. Imbagtulan no naan-anayan ti kinapadik. Kanayon tayo ton nga kikita. No bilang, tama idistino akdita. Ay, kasanon, no saan adito iti pakaidistinwam. Basta nanang. Dumteng to ti pa nakikita tayo. Ala, kanayon ka nga agan-anad. Puray da kayo mut ka ni tatang. Anadan nyo ti salon akyo. Alang rodan, nanang. Sige anak ko. Bye! Oh, apay day ta cellphone. Awagam ka di dagiti pan nakabagi ti lintag. Ha, di ka gararami. Awan mo't lang ti signal ditoy. Kaya't ko kumangawagan ti gayem ko. Nabayagan adi kam nagkita. Pagan anong tigayam at ibagi na lang ta muna. Di nakapay sa pulan. Apay kumasa pulam ngay. Ang mga nunalipatan na kan. Kastanga-tangag paiso. Awan gayam. Itatanalain kan ang pumaltong. Adda ka no sirken tayo amay sa apastak. Dakkel apon shop ken remittance center. Saan nga ta delikado dayta? Adayo ti police station iti day di adiso. Nalakalang ti makalibas. Ado ti iskinita ang mabalin tayo alusutan. Agwawaras tayo kalpasan na. Sigurado nga da CCTV day jay. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ati kuryente. Sakbay asarakan tayo. Tainton makumikom da amang tariman iti kuryente. Igiddan tayo matagunay. Ay, unay kat dagiti managdakdakasen. Ay, nagbaligid ka no anang sirk iti dakkel a pawn shop di ta kabisira. Nakadamagam. Impadamag ti radyo itay. Ado ka no ti alahas ken kwarta na alada. Ay, simot ti akin ko kwa iti dayjay apasdak. Ay, saan nga agsigsiguro dagita ang managdakdakas.
Dumteng tulat ta ti panagpuluda. Ay, no apay met nga adda kakasta akla si tatao. Dagita ti makuna, arugit, iti kagimungan. Kaano nga ta, amadalusan dagita arugit, iti kagimungan. Maligi ti operasyon. Ado tinasamsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalakat ti amin. Nagbiit ti operasyon. Kwarta adagos. Uray saan tayo anakadal. Nalakat agsapol iti kwarta. Nulakat tanatangkan ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumak nang datao, no kastoy laeng. Wan. Angam, saan ka kading agbabawi? Akim mapang kada kami? Sana polos, boss. Awan gayam. Kaano ka di manan ti sumarunong nga operasyon? Saan ka unay nga apurado? Ramon, hinay-hinay lang ako nada. Agin na tayo pa'y. Sigurado, napudot tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Mayat gayam ti kastoy abiyag. Imawag itay ni Jomar. Maibaunda ka no iti adayo a lugar. Manun atawon na iti seminare. Upat atawan iti kolehyo. Santo dandani upat atawan iti kinapade. Ay, dandanin agbalin anay apadi ti anak ta. Kasta met ti kunak. Ay, napaot anak yan iti seminari. Ay, agawid ko mapay met. Kasano nga ron ang makaawed. Kat kunamat nga imawag. Tanagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen nga rod. Ay, adon a lugar tinapnapanan na. Nubilangan ti tawan. Kasla na unday a panawan. Di ta napupuutan. At ang danigaya man agbalain anay apade ti anak ta. Wen may santon nga agserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramiden iti biyag na. Ay na, nagasat ta iti anak ta. Taman mano ti agbalin apade. Kita, uray ko naantan asan abumaknang iti imatang ti tao. Iso ti kapatyan iti imatang ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanan tayo a misyon, Brother John. Wen, brother, sapay adayo manan ti papanan tayo ita. Intayo agbisita kadag iti adayo a lugar, amang ibunan nagi iti sasaw ti Diyos. Wen nga rod, brother. Ay, namabalin la ko mga iti lugar mi ti papanan tayo. Tapno mabisitak mo ti pamilyak. Tapno saan ka amarigatan. Ibilang mo lang nga nakapamilyam, dagiti papanan tayo apang ibinglayan, iti sasao ti Diyos. Sabagay, pudunti ko na, brother. Mabalin tayo mo't amakapan iti lugar tayo. Sakbay ti ordinasyon tayo, akaspadi. Ay na, brad, magagaran ako na maordinan kaspadi. Uray siyak mo na. Naan-anayak to na kaspadi. Sumagmamanumot atawan tinapalabas sa panagananos tayo. Matunoy tayo, titartarigagayan tayo. Naimbag abigat yun, Nana. Ada ka din ni Ramon? Ay, sino ka itayan? Saan nga agaw-awid, basang? Ha? Siyak ni Adela, Nana. Sigod akaadalan ni Ramon. Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisursurwak dito balayo.
Kaya't mo asawan, may sakaan aman nursuro ita. Wenana. Nabayag basitan ngam sabali ngamin tinagisuruak. Ita, dito yakon amang isuro. Asidag akon. No nag-eskwela ko mamot ti apo ko. De hadal ko maitan. Kaano ka di tinaod di apanang sarungkar na kada kayo? Jak matandaan na den basang. Nabayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bale. Takanayon kayo asarungkaran, nana. Agyaman nak, balasang ko. Himbag pa isika. Tamalagip nakpay. Aging gaita. Sumalog tayo ka di manin, boss. At damat imawag ka da kayo. Wan, agsagana kayo. Imbagat impormante, abang ko kanot ti sumaruno nga operasyon tayo. At kano inaramid data na litisirog. Ijay tayo kano amag na. Nagmayaten ngay no magnatayo iti unag kitanal. Irana tayo ti rabii, taawan mo trabador. Wen, libre ti agsawar iti unag ti bangko no iti rabii. Paturugan tayo lang dagiti gwardya. Mabalinan. Milyonaryo tayon ton. Isagana tayo nga ruden ti sako. Apang ikargaan tayo iti papel di bangko. Nagbaligi tayo. Mabalin nga uray sumardeng tayo pa'y iti sumagmamano a bulan. Kaslag bakasyon tayo anya. O sige, intayo matagpakita iti patad. Akas milyonaryo. Mas daw danto no kasano a nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother? Agsinatan. Mapan ka iti destinasyon mo. Mapanak matan iti destinasyon ko. Uwan, brother. Urayan tan, ti pan naka-orden ta. Kaspadi. Agkita tan tumanan, brother. Goodbye, kat God bless. Kastamat kan ka, brad. Ay, makaawid ak madlangan. Kalatak dananang kantatang. Jak ibagbaga asmang patak. Darasan nyo! Isa ko yung dagiti kwarta, tarumwarta yon. Chona, mutuin ti sako a pagikargaan ta iti kwarta. Sige, darasim ti agikar ka, tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Ha? Naglawag ti nakatutok kada tayo asilaw. Matiliw nga tadaramon iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Alika, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.